Bucak küüyündä 100 proţentindä geçirildi su hem kanalizaţiya sisteması. Geçän yıl bu neetlerä kuvetlär dooruttular finansları. Bu yıl paralar erli bücettän, baş investiţiyalar hem yol fondundan gittilär yolların düzülmesinä. Onnarın bütün sayısı kurêr 5,5 milion ley, haberledi Bucak küüyün primarı Nikolay Dudogla. Yapêrız dört maalä, dört maalä, angılar hem prostular, savaşêrız yapmaa onnarı da koyêrız trotuarnıy plitka. Bu proekt bizdä 5 miliona, angısına girer hem dorojnıy fond, hem dä kapitalnıy investiţiyalar, ani berer Gagauziya bizä. Yakın 10 bin kvadrat metra yolda koyuldu brusçatka. Düzülän yolların bütündän uzunnuu kurêr yakın 2 kilometra. Bu ii çıkış bu yaşamak eri için, nışannadı Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısı İvan Kaliogla. По качеству тоже поинтересовался, фирма хорошая по производству плиток. Устанавливалась шестёрка, то есть 6 сантиметров. Это, в принципе, достаточно для внутрисельских дорог. Поэтому я думаю, что она прослужит долго. Ну и само покрытие в брусчатке, оно очень легко ремонтопригодно в случае просадок, в случае трещин и так далее. Bucak küüyündä cuvaplı yolları düzerlär. Bu işleri başladılar yapmaa su hem kanalizaţiya sistemaların geçirilmesindän sora. Bizim var, bizim sovetniklär, ani biz oturduk, düşündük da yaptık ilkin suyu, sora yaptık kanalizaţiya, bitkidä dä yapêrız yolları, doorudêrız yolları, lääzım yapmaa, olsun gözäl, hepçinä diil, hem yakışsın gezmää insannara, adamnara, te bizdä var sakat insannar, kim nesider, kim zoruna gezmää prost yollarda. Şindi yaptık, koyduk trotuarnıy plitka, koyduk trotuarnıy plitka da insan довольный. Bucak küüyün yaşayanı Dmitriy Polukçi invalid kolyaskasını kullanêr. Şindi eni yolda bunu yapmaa taa ilin, nışannêr adam. Отличная, грязи нет. Любое время можно выехать и заехать домой. Ve orada neşe, yer попади, не выедешь, пока дорогу не сделают. Da şindi neşe deyim, giderim, alayım то ekmek, то кефир, то сметана, то чего-то. Короче говоря, evä продукты. Erli kuvetlär plana koydular taa altı sokaklarda yolları yapmaa. Bu işi başaraceklar 2023-cü yılda. 70 proţent yol küüdä şindän sora yapıldı. Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.